Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkadang ni Romeo ti sumarungkar iti balay ti kabsat na, tapno makapagbabanding damanen. Nadanon nga ron ti aldaw nga isasarungkar da. Kat maragsakan mat ni Teresa, iti isasarungkar dagiti kakasinsin na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nakapanawan da Romeo, primo. Wain, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangin tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay, napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod, kasla nangeg ko pa'y nga rod itay, ngal alukuyen ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyen nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang, kat gapo iti daytan, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anya, taapay mat nga agyam-yaman kanyak datito kan tita, tatang. Gapo kanukin ka, kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso, tatang. Nasaya at mat no kasta. Iso nga ron nginawagan na kita ni Tito Aprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal, tatang? Siguro, natignay ti riknana. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gayaman ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gaputa manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsung lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna? Wenbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha, yamamunak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag ta nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad-adal ka manan? Saan matanan? Masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Sana bale, manang. Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam, may ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkit di Alang arod, manang, agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun gayam, manang, iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, manang Teresa. Oh, Teresa anak, agbasbasa ka mat gayam iti librom. Wan tatang, naku na nga min ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakelan ti nagbaliwam. Gapuday takin ni Hana akasinsin ko tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan nak. Gapuday iso nga ububing, ket iso tinanaknak man. Talaga anak manday di akasinsin mo. Iso nga agyam-yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ga kumaita. Ket makibarbarkada ka pailaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Ket day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Hana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari jay balayo. Wen gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyari jay balay? Katuray syakmat, saan nak pa'y mat nga impasyari jay balayo? No kayat mo, ijeta balay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamukmot ni tatang mo. Kasta mo tindag iti kakabsat mo.
Sure. Umanugot ak iti dayta asingasing mo. O sige, mapantay dyan ton Sabado. Kanayon ngamin na dito'y pagadalan nga aramidin ta dagiti project ta. Wan nga ron, kasanumat ngamin, no kasta nga agawid ako ni Jebalay, tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong akpay iti trabaho iti Jebalay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrek ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, manang Hana. Adamot ganyam sa nga ilim. Wan Jane, iso ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manong Bong. Maragsa ka na kamakamukan ka. Kasta akmat, Jane. No kasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Tata, kaadalak ni Hana, Seafood High School kami. Wen, si kate kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, Tata. Maragsakan na kamakam-amo kada kayo. Kasta kami mat, Bong. Italagaya managpasar ka diti balay. Tata. Gaputag pada kami mat ama kumikom kanihana ije pagadalan. Manang Hana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay manang, agar-aram kadikan kadayjay akaadalam? Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Kasta ka di, manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka, anak. Nailipas mo matlaangan ti kurso. Agyamanak, nanang, tatang. Agyamanak, tainik kandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudnuti ko na ni tatang mo, anak. Napatag ti adal. Ngamin, day tati kinabak ng adinto maagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sa anak-anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga ado ti pakakumikuman may ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ay, gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam, manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-aplaya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamat, Hana. Masirib kamat. Hana, anak, adaman damagag. Anya ka di day tatang? Agar-aram ka di kan kanibong akaadalam. Kuha tatang, saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa, agadal kami pa'y tatang. Nasayaat nga rin no kasta, anak. Kunaklakit din no agar-aram kan ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag tatang. Tong palag ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag. Kat inton makaturpusak. Kat maadanak iti trabaho. Tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko.
No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho, anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanon timang rugiin tun umay alawas. Maragsakan kami para kan ka, anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno ad aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka, nag-examen kapay kuma. Kayat ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Alma. Saan pa yan namapmapa no kasta nga awisan dagiti sigod agagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal matlangan ti arapaap ta, ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idinagabrod iti duatawan. Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wan, kat mayat mat daytoy a negosyo. Gaputad dalat tamat umay agpadait ditoy. Ken maysa, dito'y dametten agumatang iti tela a masapul da. Daytoy gayam ti siyap akanayon mo amadakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam italaam amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito'y ti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di taawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Araramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin anaaramid itay? Gapot adupay dagiti ingkamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kansa anak pa'y mata makaturturog. Basta, manang. Agin na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bali, nalakalaang da ito'y. O sige nga, Rod. No dayta ti kunam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, Bong? Una, kayat kamat ngayam amo kadang iti dadakkel ko. Kas kanyak, inyam amo na kanitatang mo. Kas tamutan kadag iti kakabsat mo. Isu akayat kamat nga ipasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda kayan ayat nak. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asikati kasingadan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita lawas anapauluan. Kinapak na, adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.